Phung kaham jotono no han hai lamchi pura ani channel o. Tini khe phung ai kheno mamui songkha, mamui songwi yakui paikha, mamui songmani phunugwi se manliya tangwi hinkhe, Songita kwrwi bwla. Hinkhe emne bo tongphuru phunukmaya tangwi hinkhe phar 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 khai chwrai wngkhuya sini ma songo phungo hinkhe duty mamui songnani. Hinkhe mwkhwtwng bo kwrwi, mwkhwtwng kwrwi wngkha thok bo kwrwi, tini bazar, tini se bazar khainani bwla chwng. Hinkhe banda kopi thaisa tongo, banda kopi no simi mui borok songwi ri rikha, hinkhe Debika songroni chakhwi sok paikha. Arpore khe chanachur bai mai chai tonglaikha borok hai. Bo khe mai chabaiya kho, sak khe mai chabai nai piyang suna hinwi thangkha. Hinkhe mora khe tak phano phaiya kho bini dol songro miya thangmani. Tabuk khe ang mai chai paikha. Ani bwsa thujini mai chabalai bachai siri rikha ani mama iko. Hinkhe Debika bo beraina phaijak chini nogo. Bong chakhwi thoka bwla. Awan simi kwrwi ta. Chakhwtwi hai sing sio nang abo. Awan kwrwi. Chakhwtwi ta. Tini tam khailainai seleo tini miya to kunjakma berailiya. Miya borok bo borai khana thanglaiya po ang khe borokno thangkhana hwn tongo. Abono nogo mang pok pok hwnkhe sele bele lumna naio. Hanchi kongrai kwphai tongjak kha. Fan riya hwnkhe bo. Kolomo fan rwkhe bo kwchango abo hai wng tongkha hwnkhe fan rwui rwjai chumui thulaikha. Hwnkhe thukha mwtwi thangkha bo rwjai rok bo khulukjak thangbai bumkhang thukulukjak rok. Ani mama bo amtwi no. Tobo ani mama khe kongrai manjak ya kho, ang khe manjak tongkha. Ang khe kongrai wng tongkha, hwnkhe amo bagwi fan waisa off khaio rwo, fan off khaio rwo, amtwi bang chwng khe ma thulai tong sio. Dipani tukui musui nai thuya koi bachakha. Hwnkhe tabuk bazar o phaidi hinwi ringwi tongo mora, hwnkhe bo to Reshma no thangjak bwla. Diporogo vlog khai manliya, sori ar nangya lumo hai wngwi tongma bagwi. Hwnkhe tini bazar ba chini oro kunu phano kwrwi, hwnkhe phano bazar ma khainai. Tabuk dipo kiring kiring bo aro tongna seljak tikhana. First phaisidi bazar jomok tongkha hinwi ring tongkha bo. Direct bazar khaiya koi phaisinai ta. Thanani bagwi ready wnglaikha chwng khe tabuk. Bo ringkha 3ta o, 3ta, 3:30 hai rogo tak 4ta. 4ta tamwi tongo. 4:50 tam thaka ble. 4:50. Ani bwsa bachaya wng tong bwla hwnkhe chwngbo sori ar manya wng tongo hwnkhe iske phano. Yango da bora aidi yongkha. Bazar thanglai sinai. Mwkhwtwng, kono kwrwi khe chini nogo. Ayang saka tei ang bo khai. Bazare giya ai. Buko sa. Ongkhoya khuda norok. Yang saka tei song phano. Yang tei se phaisa bo juta khong nangya phare bwsa gwnang. Bazar thanglai na na mama? Ei. Bo khe kok sate sate bwskang dogan phunugwi tongo chiro. Iko ta hai ta yerai ta hwnwi. Ta morano call khai sergana phaisidi hinwi. Chwng bazaro sok paikha hinwi chalak khy rwgano. Sogwi sini bo ongkhorwi chwng naitok tongnai jat. Ang tei khuljak se sana muchungo, tei pai nogo twlang nai nogo. Sini o manthogo le khuljak. Ha? Yang manthogo. Risum desi. 100 da nini bo, 200 da? 20 taka da? O, kwbangma ma bwla sa. Tei kisa ri horo iko, maya gwnang si bwle. Nari thang, nari yang wang. O bini iko tola bo tongo do kaisa kalaijak. Bini pali tola kaisa kalaijak tongo. O nini star thajing ni, o bini pali tola kaisa kalaijak tongo iko. Nukha da? Tus duita iko. Pura naharmani tai se nahardi. Thapa yango wngkha iko. Toktwi songwi tongo tini haino hai chwng. Bazar khai chumani iko toktwi alok tomato khaini yang mosola yang bazar rok joto ligi lagai denta rok twi phaima bagwi chakliya room rok ekdom. Yang khe bupha bwsai aro tata tata wngwi tongo le kwlaino. Nwng khai pori de tong? Pori de chwrai pori de. Toktwi ser tongo. Nora hwnkhe bini thagu sori hamya hinwi kabwi tongo. Dukhojonok wngjak bo. Ei, tamo chirikho kajak? Ha? Oh. Aro nangsukha? Tamo se khorang torsa? Hey! Tini ni sin cooker. Bino muino bon chai mangalak naithok. Yango bwsa e khai rwui nai. Bong yago yaphar kwlangma wala wahai mui colour sitra tei. Do thoknai. Rwcharan, rwcharan. Morani hinkhe bini thago sori hamya hinwi nya sat saka thangwi kabwi tongo kok sawi nya. Ulo nangya hinkhe ri ri mano. Am bagwi bo tongkhai to tei rok wngla khamo. Bo sat saka thangwi mokol muktwi sokorwi tongo hinkhe. Yango muio adang badang wnglaikha ta. Tini chini oro chwla rok mang mamui songo, kisa khe toktwi songkha, bo hwnkhe bada kopi rwgwi tongo, bada kopi. Hwnkhe mora khe tak phano sat saka o kok phai o. Tini bo mui songya gana ta bahai o, borok mui songna rwng nai gana. Tabuk chwng horni mai chai tonglaio iko. Tini khe bo se saka o wngsio. Chalai, chalai di bai, chalai di, ta lachi di kebo phano. Bo koloni. Gari buini rawi, gari buini rawi, gari ni rang bo joto borok. Bini mani kotor song chakiri bo khai tongo. Tabuk khe ang gunda rok swngbai khe, ako bai khe nukha na chini gunda bwswk mar chikon se khusrujak, o jaga no chwng kosto khe thulaio. Hwnkhe ai khe sisi ma tono, hwnkhe kwlai kwlai thango. Hwnkhe tini vlog aswk jora twino. Tini morani mood hamya tangwi hinkhe thago, bini thago ta, bini amani bini bupha thago, bobai bo belai kheno gana, belai kheno close. Ang am bagwi ang bo thago sori hamyani khwnaui nai bo belai kheno uanajagwi tongkha, am bagwi bo kaham khe mai bo chai manliya tini. Hwnkhe bo kwrwi khe thago no bwchai khainai kwrwi khe bo abo hai wngwi tongkha. Hwnkhe bo am bagwi uanajagwi mai rok chai manliya. Hwnkhe taise tabuk Mandai kolni digio tamjani rok hwnwi khobor rok khwnai ri rwui nai bwkha kisa der der. Hwnkhe ang Mandai ni khobor rok khwnaui kisa uanasing nangwi tongo, tamo hinkhe chini para o Mandai gana o bwla. Ama saichung se nogo, babu to thang paijak hwnkhe, hwnkhe ang bagwi kisa chinta nangwi tongo. Hwnkhe tini ni din to thang paikha. Chini exam bo ganai tongkha 14 tarikh o, hwnkhe chini tai baksa dol rok bo phai tongo. Chini room o phaiwi Isak ni jaga thupaiyano, Isak no hwnkhe tola rihonai, a dol ni logi tei khoroksa chwla masa phainai, bini mwnai, hwnkhe bono khe Isak bai tola rihosinai hwnkhe, Isak ni jaga o khe chini a dol khoroksa phainai. Ahai khe tini kok salaikha ta. Lota song bai baksa de sido. Lota eko 11 tarik sok paina pho, 10 tarik ni ko flight. Boro alada khe tan khana. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora twi no. Ani vlog nai norok bahai ma tongjak bai khe kisa sabai di, comment ni bising twi khe sabai di, hwnkhe tai naikha hwnkhe like ri di, naitwi twi no kaisa like ri di, hwnkhe subscribe rok khai di, tai nokni friends tei family rok bai share khai di. Aswkno tini ni bagwi jotono no hor kaham.